Jesus' name. In Jesus' name. Hello. In Jesus' name. Ba, uy. Uy, amang balay dito ba? Uy, amang balay. Gani. Ah, si Arnold! Ah, si Arnold! Ha? Uy, in Jesus' name, Lord. Uy, nagaso na rin. Nagabog ito. Oh, naaguri. Asa si Arnold? Lingkod, lingkod. Ay, ito na si Arnold. Lord, ikaw ginumaga-proteksyon ka na ako, Diyos. Hindi dito. May galantan. Ulang, anak ko. Kinasing bilangan.